Bienvenue sur la Voix des Sans-Voix, là où les cœurs qui crient en silence rencontrent le Dieu qui répond dans le secret. Ici, nous ne cherchons pas de spectacle, nous cherchons Dieu. Nous ne venons pas pour nous distraire, nous venons pour nous aligner, pour nous fortifier, pour être transformés. Mais si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous simplement et sans reproche, et elle lui sera donnée. Jack 1-5. Cette prière est pour toi, toi qui doutes, toi qui as perdu confiance, toi qui fais face à des tempêtes intérieures ou extérieures. Elle est pour toi aussi, croyant fidèle, qui veut aller plus loin, plus haut, plus profond dans la sagesse divine. Nous allons ensemble chercher la face du Très-Haut. Pas pour avoir simplement des mots doux, mais pour activer une foi inébranlable, une sagesse céleste, une direction claire et une paix indéracinable, car la foi, ce n'est pas ignorer la tempête, c'est marcher au-dessus d'elle, les yeux fixés sur celui qui ne chancelle jamais. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Proverbs 3, 5-6. Alors prends un moment, respire profondément, pose ton fardeau, éteins les bruits du monde et entre dans ce lieu saint où Dieu te parle, te façonne et te relève. Bienvenue dans cette prière pour la sagesse et la foi. Prépare ton cœur, prépare ton esprit, prépare ton âme, car celui qui donne sans mesure est déjà là, et il va te répondre. L'invocation à la source de toute sagesse et de toute foi. Bienvenue sur la Voix des Sans-Voix. Aujourd'hui, nous levons les yeux, non vers les hommes, mais vers le trône du Très-Haut, car la sagesse ne descend pas des montagnes des hommes, mais du ciel du Père des Lumières. Car l'Éternel donne la sagesse, de sa bouche sortent la connaissance et l'intelligence. Proverbs 2, 6. Prière. Seigneur, tu es l'alpha de toute compréhension, le commencement de toute sagesse, le fondement de toute foi vraie. Je viens devant toi, non avec un cœur rempli de certitude, mais avec une âme ouverte, prête à recevoir ce que toi seul peux donner. Le commencement de la sagesse, c'est la crainte de l'Éternel, et la science des saints, c'est l'intelligence. Proverbe 9-10. Ô Dieu, je t'invoque non comme un étranger, mais comme ton enfant, un être façonné par tes mains, et appelé à vivre non selon l'ombre, mais selon la lumière de ton esprit. Je ne viens pas avec mon savoir, je viens avec ma soif. Je ne viens pas avec mes mérites, je viens avec ma foi, même petite, mais assez grande pour te dire, enseigne-moi ta sagesse. Fais pousser en moi une foi qui ne tremble pas. Je ne veux plus marcher avec mes propres lunettes. Je veux voir comme toi vois. Refrain méditatif à répéter lentement. Seigneur, tu es la source de la sagesse, le roc de ma foi, la lumière de ma route, la paix de mon âme. Je viens boire à toi. Je viens apprendre de toi. Je viens m'appuyer sur toi. Si quelqu'un parmi vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, et elle lui sera donnée. Jacques 1-5. Tu es ce Dieu qui ne méprise pas l'ignorant, mais qui éclaire l'obscurité des simples. Tu es ce Dieu qui ne se lasse pas de répondre, mais qui se penche à chaque cri sincère. Tu es ce Père qui ne donne pas un serpent à son enfant,
mais le pain vivant de la compréhension, le vin de la révélation, l'huile de la vérité éternelle. Déclaration puissante à proclamer. Je rejette la confusion, je reçois la clarté. Je renonce à mon entendement charnel, je choisis l'intelligence divine. Je ne vacillerai pas, car le Dieu de la sagesse me guide. Ma foi ne repose pas sur ce que je vois, mais sur celui qui voit tout. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Psaume 119, 105. Seigneur, je ne demande pas seulement de comprendre la vie, je demande à te comprendre toi, car te connaître, c'est avoir la vie. Te chercher, c'est recevoir la direction. T'invoquer, c'est activer la transformation. Moment de silence intérieur. Respire. Ferme les yeux. Laisse chaque mot descendre dans ton esprit. Reprends ce refrain dans ton cœur. Seigneur, tu es la source de toute sagesse et de toute foi. Que la paix de Christ, à laquelle vous avez été appelés pour former un seul corps, règne dans vos cœurs et soyez reconnaissants. Colossiens 3:15. Tu règnes, Seigneur, même sur mes doutes. Tu es roi, même sur mes hésitations. Tu es Père, même quand je me sens orphelin de réponse. Bienvenue à la sagesse d'en haut. La sagesse pure, pacifique, modérée, conciliable, pleine de miséricorde et de bons fruits, sans partialité, sans hypocrisie. Jacques 3:17. Je me tiens là, pas pour parler, mais pour entendre ta voix, pas pour te convaincre, mais pour te laisser me transformer. L'humilité, se dépouiller de sa propre volonté. Bienvenue encore sur la voie des sans-voix. Dans ce sanctuaire spirituel, nous ne cherchons pas à convaincre Dieu de nos plans, mais à abandonner nos volontés imparfaites pour embrasser sa volonté parfaite. L'Éternel résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. Jacques 4:6. Humiliez-vous donc sous la puissante main de Dieu, afin qu'il vous élève au temps convenable. 1 Pierre 5:6. Prière. Éternel, je m'avance vers toi, non avec mes certitudes, mais avec mes limites. Je dépose à tes pieds mes ambitions sans discernement, mes désirs mal alignés, mes envies déguisées en prière. Je t'ouvre mes mains vides pour que tu y places ton plan. Je t'offre ma volonté fléchissante pour que tu la remplaces par ton dessein éternel. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Matthieu 6:10. Seigneur, je reconnais que je ne sais pas toujours ce qui est bon pour moi. Je reconnais que je ne vois pas comme toi vois. Je reconnais que mon cœur est souvent tiraillé, influencé, partagé. Mais je t'offre ce cœur-là, tel qu'il est, pour que ta main le purifie, le reforme, le ressuscite. Refrain d'abandon. Je fléchis le genou de ma volonté. Je baisse la tête de mon orgueil. Je dépose mon « je veux » pour embrasser ton « je suis ». Car tes voies sont plus hautes que les miennes. Car mes pensées ne sont pas vos pensées, et vos voix ne sont pas mes voix, dit l'Éternel. Ésaïe 55:8. Ô Dieu, je ne veux plus te demander d'entrer dans mes projets. Je veux entrer dans tes desseins. Je ne veux plus tordre tes promesses à mon image, mais me courber sous ta souveraineté. Déclaration puissante. Je renonce à l'illusion de contrôle et je choisis la confiance en Dieu.
Je me dépouille de ma sagesse humaine et je reçois l'intelligence du ciel. Je délaisse mes projets sans onction pour marcher dans les plans glorieux du Père. Je ne suis pas perdu, je suis repositionné par l'Esprit. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu. Romains 12, 2. Seigneur, que ton feu consume en moi tout ce qui n'est pas toi. Que ton vent souffle sur les débris de mes ambitions charnelles. Que ton huile coule sur ce cœur trop rigide et qu'il devienne malléable entre tes mains. Moment de silence intérieur. Inspire lentement, expire profondément. Imagine Dieu en train de t'enlever un poids et de t'offrir sa sagesse en échange. Je m'abandonne, je te laisse conduire, je ne lutte plus, je te suis. Celui qui veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Marc 8:34. Oui Seigneur, je renonce à me justifier, je renonce à argumenter, je renonce à vouloir toujours comprendre. Je choisis de croire, d'obéir, d'attendre, d'aimer. Aujourd'hui, je m'incline pour être relevé. Je m'abaisse pour recevoir ta hauteur. Je m'efface pour que ta gloire soit visible en moi. L'Éternel conduit les humbles dans la justice. Il enseigne aux humbles sa voie. Psaume 25, 9. Répétition spirituelle. Ce n'est plus ma volonté, c'est la tienne. Ce n'est plus mon chemin, c'est ton sentier. Ce n'est plus mon plan, c'est ta sagesse. La demande de sagesse. Seigneur, remplis-moi de ton intelligence céleste. Bienvenue sur la voie des sans-voix, là où les âmes fatiguées trouvent la lumière, là où les cœurs perdus redécouvrent le chemin, là où les esprits en quête reçoivent la sagesse d'en haut, la vraie, la pure, celle qui transforme non seulement ce que nous faisons, mais ce que nous sommes. Si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous simplement et sans reproche, et elle lui sera donnée. Jack 1-5. Prière. Seigneur mon Dieu, j'ai reconnu mon ignorance, j'ai déposé ma volonté, et me voici devant toi, vide pour être rempli, assoiffé pour être abreuvé, perdu dans mes pensées, mais retrouvé dans ta lumière. Donne-moi ta sagesse, pas une sagesse pour briller aux yeux des hommes, mais une sagesse pour marcher droit devant toi. Car l'Éternel donne la sagesse, de sa bouche sortent la connaissance et l'intelligence. Proverbe 2:6. Je te supplie, ô Père, fais tomber les écailles de mes yeux, brise la dureté de mon entendement, détruis les murs de l'orgueil intellectuel, et fais de moi un vase façonné par ton intelligence divine. Refrain d'imploration. Donne-moi, Seigneur, une sagesse qui vient d'en haut, une sagesse pure, pacifique, remplie de lumière. Une sagesse pour comprendre le visible, mais aussi le mystère de l'invisible. La crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. Tous ceux qui l'observent ont une raison saine. Psaume 111, 10. Seigneur, apprends-moi à craindre ton nom, non de peur, mais de respect. Donne-moi le discernement, pour savoir quand parler, quand me taire, quand avancer, quand attendre. Donne-moi cette sagesse que Salomon a désirée. Accorde donc à ton serviteur un cœur intelligent pour juger ton peuple, pour discerner le bien du mal. 1 Kings 3:9. Oui, Seigneur, un cœur intelligent, un esprit éclairé, une foi lucide.
Déclaration puissante. Je suis un élève du ciel, et Dieu est mon Maître éternel. Je reçois une intelligence renouvelée qui ne se conforme pas à ce monde. Je ne suis pas dominé par la confusion. Je suis éclairé par la vérité. Mon cœur est une lampe allumée par Dieu et ma bouche parle selon sa sagesse. L'homme prudent cache sa science, mais le cœur des insensés proclame la folie. Proverbe 12, 23. Moment de silence intérieur. Ferme les yeux, respire profondément. Entends cette phrase résonner dans ton âme. Seigneur, je te fais confiance pour m'instruire, même quand je ne comprends pas encore, car ta sagesse est un fleuve, et je m'y plonge. Instruis-moi, Éternel, dans la voie de tes statuts, pour que je la retienne jusqu'à la fin. Psaume 119, 33. Seigneur, donne-moi la sagesse pour comprendre les saisons, la sagesse pour réagir avec tempérance, la sagesse pour construire et non détruire, la sagesse pour écouter avant de répondre, la sagesse pour discerner l'origine d'un combat, la sagesse pour ne pas tomber dans les pièges de l'émotion. Je ne veux pas simplement savoir, je veux comprendre. Je ne veux pas seulement réussir, je veux réussir selon ton cœur. Répétition spirituelle. Je reçois ta sagesse, Seigneur. Elle m'illumine, elle m'équilibre, elle m'élève. Heureux l'homme qui a trouvé la sagesse et l'homme qui possède l'intelligence, car le gain qu'elle procure est préférable à celui de l'argent, et le profit qu'on en tire vaut mieux que l'or. Proverbs 3, 13-14. Ce n'est pas la sagesse du monde que je cherche, mais la pensée de Christ. Ce n'est pas la ruse des hommes que je poursuis, mais la clarté de ton esprit. Mais celui qui est spirituel juge de tout, et il n'est lui-même jugé par personne. Car, qui a connu la pensée du Seigneur pour l'instruire? Or nous avons la pensée de Christ. 1 Corinthiens 2, 15-16. Seigneur, parle à mon esprit, fais taire le tumulte. Installe ton conseil au centre de mes choix. Fais de ma vie une démonstration de sagesse active et visible. La foi face à l'épreuve. Croire quand tout chancelle. Bienvenue sur la voie des sans-voix. Tu n'es pas seul, même si l'épreuve t'a frappé. Même si tu es tombé. Même si le doute s'est installé. Tu n'es pas seul, car la foi commence là où les forces humaines s'arrêtent. Or la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Hébreux 11, 1. Prière. Seigneur, l'épreuve frappe, la tempête gronde, les repères s'effondrent, et pourtant, je choisis de croire. Je ne crois pas parce que je comprends. Je crois parce que tu es digne de confiance. Je ne crois pas parce que tout est paisible. Je crois parce que tu es présent, même dans le chaos. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Psaume 23, 4. Mon Dieu, tu n'es pas seulement le Dieu des sommets, tu es aussi le Dieu des vallées profondes. Tu n'es pas seulement le Dieu des miracles visibles, tu es aussi le Dieu silencieux des nuits d'attente. Refrain de confiance. Même si je ne vois rien, je crois. Même si je ne ressens rien, je persévère. Même si tout m'échappe, je m'accroche. Car ma foi ne dépend pas du visible, mais du véritable. Jésus lui dit, « Ne crains pas, crois seulement. » Marc Saint-Cy, Chi13 Chichaz. Heureux ceux qui n'ont pas vu et qui ont cru. Jean 20, 29.
Seigneur, que ma foi ne soit pas un feu de paille, mais une flamme constante, entretenue par ton esprit. Qu'elle ne dépende pas de mon humeur, mais de ta fidélité éternelle. Je choisis de croire quand le ciel est gris, de tenir bon quand le sol tremble, de marcher même quand mes genoux fléchissent. Car tu es fidèle, même quand tout semble perdu. Déclaration puissante. Je ne suis pas esclave de la peur, je suis porteur de foi. Je ne vis pas selon mes émotions, mais selon les promesses du Très-Haut. Je ne déclare pas ce que je ressens, je déclare ce que Dieu dit. Je ne fuis pas l'épreuve, j'avance avec Dieu dans l'épreuve. Soyez joyeux dans l'espérance, patient dans l'affliction, persévérant dans la prière. Romains 12, 12. Moment de silence intérieur. Respire. Place-toi dans la position du cœur de Job, qui, au milieu de la perte, a dit « L'Éternel a donné et l'Éternel a ôté, que le nom de l'Éternel soit béni. » Job 1:21. Ma foi ne dépend pas de mes circonstances. Elle s'appuie sur la parole vivante, et la parole ne ment jamais. Seigneur, je te rends gloire, même au cœur de la douleur. Je te loue même sans réponse. Je t'adore même sans miracle visible, car tu es mon miracle invisible. Car nous marchons par la foi et non par la vue. 2 Corinthiens 5:7. Ma foi est un acte de guerre spirituelle. Chaque « je crois » est une flèche contre le découragement. Chaque « tu es fidèle » est un bouclier contre le doute. Je suis enraciné, même quand les vents soufflent. Je suis stable, même quand les vagues s'élèvent. Je suis immobile, parce que mon Dieu est inébranlable. L'Éternel est mon rocher, ma forteresse, mon libérateur, en qui je me confie. Psaume 18, 2. Répétition spirituelle. Je ne reculerai pas, je ne plierai pas, je ne renierai pas, car mon Dieu est avec moi, et ma foi est scellée dans sa parole.